Wel, mae gen Superman i glogin, a mae gen Sherlock Holmes i biball. Ond pan ydych chi'n gweld yr het yma, a'r ffon yma, does ond un person sy'n dod i gof, sef Mr Lloyd, round a round. Neu'r actor, Philip Hughes. Wan, dwi ar ddall i bod hi'n ddiwrnod go arbennig i chi heddiw, Philip. Yndi, mae o. A gai ofyn beth di'r achlysur arbennig yma? Os rhaid mi ddweud, O, os da chi'n meindio ar thai ar gwylwyr adra. dwi'n 40 heddiw. Wel, penblwydd apus iawn i chi ar ran round a round, de. Diolch yn fawr iawn. Mae eisiau dipyn o gynwyllter ag acana, lle. O, loes. Os da ni'n gallu dychmygu mai dim ond 5 canwyll oedd ar ag acan, lle fysa chi a lle gafwch chi'ch magu pan ddech chi'n iau? Wel, mae'n dibynnu ar y diwrnod. Reit. Tasa hi yn Bryn Hawn Sadwrn, Ia. yn Rheilawnyd, Ie. Sir Fflint, un o'r pentrefi gorau yng Nghymru, os nad y gorau yng Nghymru. Mi faswn ni yn llaw yn had, Ia. yn gwylio tîm pêl-droed ardderchog Trelawnyd Ie. yn trechu Mostyn YMCA. 5 i ddim. Arbennig. Chwaraeon yn y gwaed ar dechrau, felly. Oedd, wedig pêl-droed. Ia. A wedyn yn eich arddega, gafoch chi eich galw i wneud gwasanaeth milwrol, wrth gwrs, neu'r National Service. Do. Mi ges i'n anfon i Gibraltar, Reit. Gibraltar yn Saesneg, Ia, ia. a lle braf, Ia. hynod o braf. Ac nes i gwynhau fy hyn am 19 mis yn Gibraltar. Ia. Yn yr hael. Yn yr hael, ie. Be ddech chi'n neud wedyn fel criw, be ddech chi'n ymddiddori ynddo pan ddech chi ddim yn hyfforddi, felly? Tra ddech chi allan yno? O rhaid gweithio, wrth gwrs, yn Ie. ystod y dydd, o Ie. gynnau waith fel clerc, i ddweud y gwir, O, reit. swyddfa. Ia. Ia, ia. Ond o na digon o amser i chi hun hefyd. Ia. A oedd yna'n disgwyl i chi yn y fyddi ni wneud chwaraeon Ia. ac yn enwedig bocsio. O, reit, oce. Mi ddechreuais i bocsio Ia. yn Gibraltar. Ia. Do. Ac mi eis i mewn i rhyw ornest Ia. fel pwysa welter. Ac rhywsyd neu gilydd, nes i drwy rawn cynta a'r ail a trydydd ac i'r ffeinal. A mi nilles i'r ornest pwysa welter. Yn erbyn yr holl bechgyn eraill yna? Yn yr adran yna. Ie, ie, chi, ie. Ia, ia. Na, mae'ch croesi chi felly. Well ti beidio. Ac dwi o ddall, athoch chi ymlaen i ddysgu wedyn, oedd, wel dysgu'n ymarfer corff lle, oedd hynny rhywbeth, dysgu'n rhywbeth oeddech chi wastad wedi obeithio i wneud, neu nathoch chi just disgyn arno fan naturiol lle? To'n i ddim wedi bwriadu bod yn athro. Ie. Actor o'n eisiau bod pan Reit. o'n hogyn bach. Ia. Neu rhywbeth i wneud efo cerddoriaeth. Ia. Ond dwi'n dod o deulu lle mae job saff yn bwysig i chi. Wrth gwrs, wrth gwrs. O'r athro yn job saff. Wel, yn amlwg, da chi bellach nôl yn y byd perfformio, felly pryd ddath y dynfan a nôl i'r ochr gerddorol neu perfformio? Oedden ni, fel o'n i'n deud cynt, ynghariad mwyaf fi oedd cerddoriaeth. Ia. Canu'n enwedig. Reit. Ac oedden ni am wneud lefel A cerddoriaeth. Dim cyfle yn yr ysgol yn anffodus i wneud. Ac wedyn, mi benderfynais i wneud lefel A ar yn Luton hyn. Iawn. A mi ges i athrawes ardderchog. A mi esi ati unwaith yr wythnos, neu unwaith yr wythnos falle, i ddolgella. A hyn tra ddech chi'n dysgu? Tra roedden nhw'n dysgu, ia. Dwi'n gweld. A mi ges i'r lefel A. A wedyn, penderfynu, mi a'n bellach. Ia. Ac, ia. Oeddech chi di, ar y pwynt yma, oeddech chi wedi dechrau magu teulu? O gynnau 4 o blant. 4 o blant, Ia, reit. o Felly, gwmpas y rhaid. dewis reit dewr felly i benderfynu, dwi'n rhoi gorau'r swydd dwi'n di bellach a chario ymlaen i astudio. Ia, dewr neu gwirion, de. Ia, o edrych yn ôl, falle fod yn wirion, ond mae o di llwyddo. Ia, bendant. A lle athoch chi astudio cerddoriaeth wedyn? I'r brifysgol yma ym Mangor. Oedd rhaid i chi weithio tu allan i'r astudio, neu sut ydych chi'n cadw'r cydbwysyn ar hyn rhwng yr bywyd teuluol a'r astudio? O'r rhaid i mi weithio, pob gwylio rhaid i mi weithio Ie. fel arian. O gynno ni fawr o bres, i ddweud y gwir. Fe sy'n gweithio fel obrwr ffarm, Reit. efo Mr and Mrs Williams yn fferm Ceidio Ie. yn Llanerch y Medd. Ie. To'n i ddim yn ffermwr, rhy dda, mae gynnau on.
Ond... Dal i ymarfer corff, dydy? Nid racing o'r Ie. Lot o waith cydbwyso amser y fanna ran bywyd teuluol, gweithio er mwyn ariannu'r astudio, a wedyn y gwaith astudio wedyn. Ia, o'r rhai gwneud wrth gwrs, oedd yn cael llawer iawn o waith gartre a'r plant o'n gwmpas i. Ond mi fedrys i wneud, o'r rhai gwneud. Rhai gwneud amser i wneud, o'n mi nes. Ac mynd yn ôl i ddysgu nes i am hen y tair blynedd. I ddysgu chwaraeon eto, ta? Na, mi ges i swydd fel pennaeth cerddoriaeth yn ysgol uwchradd Dinbych. Reit. Ac am faint fe chi'n dysgu cerddoriaeth wedyn? Am 10 mlynedd, 9 neu 10 mlynedd. Nes i fwynhau mas draw fel yma. Ond, mi ges i'r ysfa eto i fynd i ganu. Ac o'n i'n gwybod bod hi'n rhy hwyr yna i. Dwi'n ei gyrfa ohoni, o'n i'n 39, a mi gynnig eto i fynd i lawr i Gaerdydd. A tro yma, mi'n dderbynies i y cynnig. A be nath rei chi dderbyn y cynnig tro ma'n wahanol i'r tro cyntaf, sa chi'n dweud? Ma'n nhw'n dweud, swn i'n dweud, yr ysfa yma i wneud y peth oedd i'n isio gwneud o'r cychwyn cyntaf. A hwn oedd eich tro cyntaf chi'n cael cyfle i berfformio'n broffesiynol? Ie. A methoch chi lawr wedyn i Gaerdydd at y cwmni cenedlaethol? Do. Ac aros yno am flwyddyn. Mi allwn ni fod wedi aros yna, ond fel o'n i dweud, oedd hi'n rhy hwyr yna i mewn ffordd. Mi ges i'r profiad ardderchog o bod yna a canu mewn rhai operau bendigedig. Mae chasteidiaethau cerddorol chi wedi dod o ddefnydd mawr yn yma Round a Round fel ein cyfeilydd preswyl ni ac yn arweinydd cerddorol ni pan da ni'n gorfod canu ambell i gan adeg yn Nadolig a felly, ynddo? Dwi'n hoff iawn o'r disgrifiad yna, cyfeilydd preswyl. A diolch yn fawr i chi amdano fe hefyd. Ar ôl perfformio efo'r cwmni opera yma, athoch chi wedyn i fyd actio, dwi'n gweld. Be oedd eich rôl gyntaf chi'n perfformio? Y rôl cyntaf oedd rhan, a dwi'n cofio'r enw ddweud y gwir, mewn peilot o'r enw Boes y Bledren. Doedd ddim byd ohoni y gwyddor modd, ond dyna oedd y cyntaf. Mi sgrifennes i at cyn cael yr cymeriad yna. Mi oeddwn i wedi sgrifennu at ffrind i fi, Rhydderch Jones, oedd yn gynhyrchydd yn adran drama ar BBC yng Nghaerdydd. Oherwydd yn digwydd bod mod i ddim ar y clwt felly, ond angen gwaith. O'n i'n canu yma thraw ac yn canu efo'r cor y Manceinion, ond ddim yn llawn amser. Ac mi ofynnes iddo fo, sgyn ti rhywbeth i mi wneud? Mi sgrifennodd o'n ôl gyda thrwad y post. Teg iddo fo. A tedi lawr medda fo. I ddarllen y rhan yma yn Boes y Bledren. A mi ges i'r rhan. Wedyn ar ôl hynny mi ffoniodd o chydig o fisoedd wedyn. Wyt ti eisiau rhan Hafod Henry? Chwarae bledyn, siwr. Chwarae bledyn yn Hafod Henry. Felly o Il Trovatore i Teddy Boy, felly? Wel, ia, dwi'n dweud hynny'n gallu. Oedd o'n gam mawr i chi o ran dulliau perfformio i fod ar set deledu wedyn yn Hafod Henry? Wel, oedd mewn ffordd oherwydd dwi'n anobeithiol efo unrhyw beth technolegol. Ac mi roedd y dywediadau yma, there'll be Saesneg oedd yna, dirty single. Be oedd dirty single? A reverse hyn, a reverse llall. Ac o'n i ar goll am dipyn bach. Nes i mi gyfarwyddo a be oedd yn mynd ymlaen. Dwi ddim yn gwybod llawer amdano fo hyd heddiw. Fedra i neithio fe hynna. Dyna di'r beth mwyaf dwi'n meddwl i actor sy'n dod ar set deledu mewn tro cyntaf. Yr actio di'r gwaith hawdd. Busnes technegol eich cwmpas chi sy'n anodd i'w ddeall. Athoch chi wedyn ymlaen i wneud cyfres boblogaidd iawn arall, sef Teulu'r Mans. Rydych chi sôn chdi bach am eich amser chi yn wneud y gyfres yno? O hwyl. O, wan hwyl, pan doedd Teulu'r Mans allan ar S4C, doedd y derbyniad ddim yn un gwych iawn. O pawb wedi disgwyl Teulu'r Mans go iawn.
yn gweld y ffwl bri yma, oedd yn digwydd o dipyn o sioc i'r genedl, dwi'n meddwl. Sioe reit heriol ar S4C ar y pryd. Oedd. Cymeriad arall dwi'n meddwl lot yn cofio chi'n chwarae ydy cymeriad Stan Befan ar Pobl y Cwm. Os gennych chi'n rhyw straeon difyr o'ch amser chi'n Pobl y Cwm, neu rhyw stori, hoff stori gaf chi actio tra ar y gyfres? Oes, mae'n debyg. Sydd yn Pobl y Cwm am 10 mlynedd. Reit. A wedyn gadael o'n wirfol, Cam Gwag eto. Yn ôl y braig, beth yna. Pan oedd Stan Befan yn gaeth i'r ddiod. Reit. Nes i fwynhau hwnna mas draw, fel ma'n dweud. Ia. Oedd o'n heriol iawn. Actio rwy'n nid yn unig wedi meddwi, ond yn waith na hynny, ddim yn gwybod lle oedd o'n bron iawn. Oedd o'n gyfnod cyffroes iawn i fi, a nes i fwynhau'n mawr iawn. Oedd Stan Befan yn cael ei adnabod fel tipyn bach, oedd ein drwg hefyd yn doedd? Oedd. Ac felly nid yn unig gafo chi chwarae rhan dyn drwg, fydd llawer hefyd yn eich cofio chi chwarae y dyn sal hefyd. A sut oedd hynny'n gwahaniaethio'ch swydd chi ar Pobl y Cwm? Wel, yn hollol wahanol, wrth gwrs yn dod. O'r rhaid yn y rhaglen plu chwysig, o'r rhaid i ni gyd feddwl am rhyw gymeriadau allwn ni gyfrannu i'r gyfres. Reit. Ac un noson, mi feddyliais i, am y dyn sal ma oedd yn cwyno am iechyd o hyd. A wedyn, o'r rhaid gwneud y sgript yma wedyn bob wythnos. Reit. Ac oedd hi'n ben set yma, yn aml iawn ar y nos Wener. O'n i'n gynhyrchu, yn gwneud y beth ar y nos Sadw. Reit. A fi'n heb sgwennu dim gair ar y nos Wener. A gorfod meddwl am rhywbeth i ddeud. Ond rhywsut neu gilydd, rhywbeth yn dod o rwle. Da chi'n sôn dipyn am yr camau gwag yma da chi wedi gymryd ar hyd eich bywydau, ond i ni, diolch byth bod chi wedi cymryd nhw achos bellach. Wel, yn 1998, fe ymunoch chi ar ryw raglen dyledu boblogaidd iawn, os nad y gorau yn y byd, ar nhw Round a Round. Cytuno'n llwyr. A cymeriad Mr Lloyd, wrth gwrs. Ac oedd o gymeriad dipyn gwahanol pan nath o ymuno ar sioe. Da chi'n cofio sut gymeriad oedd o? Oedd. Oedd o'n gymeriad eitha awdurdodol. Oedd o'n teddu i ddeud wrth pawb be i wneud. Fo oedd yn gwybod, fo oedd cynghorydd yr ardal. Fo oedd yr prif leunor yn y capel. Gwyliau, braf arai, medru dianc heb awns o gydwybod. Hawl y pawb i gael gwyliau, Mr Lloyd. Ella wir, Mr Morgan. Ond os gwy neb ar hawl i fynd i dorri ffenestri yn hadeiladau cysegredig ni. Ond o dipyn i beth, i feddalodd, ac erbyn hyn, illa bod bobl yn hoff ohono, dwi'n siŵr. Os ni'n atgyfynerthu yna, deud bod chi bellach yn un o hoelion 8 y gyfres, a lot o feddwl mawr amdano y cymeriad a chi dda. Propo, Mr Lloyd. Rhywbeth yn bod, efo'r twll ma, do. Tacla! Yr holl brofiadau perfformad ych chi wedi gael, a'r holl swyddi teledu, dwi'n falch o ddeud mae Round a Round ydy'r swydd hira da chi wedi bod arni. Be sydd eich cadw chi yma, da chi feddwl? Bod yma. Ymysg y criw ardderchog sydd yma. Nid gweiniaeth ydy hyn, ond mae o'n wir. Dwi'n cofio deud wrth Cliff yn cynhyrchu'r ni yma, y baswn ni'n dod yma am ddim. A mae hynny'n rhannol gywir. Mi baswn ni. Mae o'n lle bendigedig i weithio. Mae mor gyfeillgar yma. A mae hyd yn oed y daith yma o Drelawnud yn fendigedig ar hyd y glannau. Dwi'n ffodus iawn. A dwi'n efo chi ar hynna fydd. Wel, mae yna un creadur blewog, wrth gwrs, fedra ni'n peidio sôn amdano fo, sef Chopin, y ci. Be ddaeth ohono fo, sgwni? Be ddaeth ohono fo? Wel, mae gynna i ofn erbyn hyn. Mae o wedi mynd i Round a Round. Mae Round a Round.
I fyny fanna yma gynnau. A gobeithio fod y dal yn troi rownd a rownd ma'n hedd, de. Ia. Lewis! Come on! God! Hang on, Jack. Tra ydych chi wedi bod yma rownd a rownd, ydych chi hefyd wedi bod yn brysur yn actio ar gyfresu eraill ar Esbyd Rec. Megis y Gwyll a Parch, ac un dwi'n gofio ei wylio rownd y teledu efo'r teulu'n wythnosol, sef Compassionate. Oedd hwnna gymryd i hwyl i'w ffilmio ac oedd o'n ei wylio adra, achos oedd yn edrych dda bod chi wedi cael gymaint o hwyl yn ffilmio'r sioe yna. Oedd na nid gweniau sy'n dihyn. Ie. Ond mi roedd na hwyl ymysg y cymeriadau gwych. Ie. Oedd yr awdures wedi greu. Ie. A'r actorion gwych oedd o'n chwarae'r rhanna yma hefyd, fel Sian Cothi, enghraifft, hi oedd yn goleuni mawr. Ie. Ac oedd hi'n bendigedig. Ie. Yn doedd. Oedd wir. Do, nes i fwynhau, dwi'n mwynhau bob peth dwi wedi gwneud. Wrth gwrs. Ond falla fod Compassionate oherwydd y sgriptio da, Ie. a'r cymeriadau gwahanol oedd yn y gyfres yn sefyll allan. Ie. Falle. Gwych. Mae rownd a rownd hefyd, cofiwch. Wrth gwrs, mae'n bwysig dweud hynny. Fes ambell un y gwestiynu, a chi yn dathlu pan blwydd arbennig, pam ddim, just eistedd nôl chydig bach ac ymlacio fwy. Da chi weld y fynd o'n erth i'n erth ac yn brysurach bob blwyddyn. Y peth ola yna i ydy prynu par o slipas. Mae ambell un o'r plant yn dweud, o dad, mae rhaid ti arafu. Ie. A mae ges i gerdyn gyn, oedd wedi clywed mod i'n mynd dda. Ie. Dwi'n gwybod, mod i'n iawn. Ond oedd wedi gwybod, mae o'n canu yn cor Eglwys Gadeiriol Llanelwy. Reit. Lle oeddwn i yn canu yna fo ddan o'n ddiweddar. Ie. A mi ges i gerdyn yno. Slow down, Phil. Dim perig. Wel, sy'n ni wrth y modd sy'n gen i gymaint egnis gyda chi, da. A wedyn, amball waith, dyn ni'n cael toriad yn y ffilmiad ydyn ar rownd a rownd, lle dyn ni fel actorion yn cael amser i ffwr, tra bod nhw'n paratoi'r straeon. A da chi'n gorffwyso yn yr adag yna, hyd yn oed, yn ddiweddar, da chi wedi bod yn ymwneud fwy efo gwaith gwirfoddol. Be nath eich sgogi chi fynd ar y trywydd gwaith gwirfoddol yna? Wel, un peth gweld be o'n digwydd ar y teledu, wrth gwrs. Ie. Y llall oedd fy wyres, Gwen, pan nadywodd i ysgol Plas Mawr yn Gaerdydd, yn 19 oed. Ie. A chyn mynd i ysgol feddygol, mi benderfynodd fynd i Gambodia i ofalu am blant am ddifad. Reit. A mae'n agos i flwyddyn, yn 19 oed. Ie. Ac yn ymlaen, pobl bach, Phil, mae rhaid ti'n neud rhywbeth dy hun. Tydi Lerpwl ddim yn bell o lle dwi'n byw yn Sir y Flint. Ac felly mi benderfynais i fynd i wirfoddoli at Asylum Link Merseyside a dysgu Saesneg. Ie. A fyddai'n mynd bob dydd llun i'r fan honno. Ie. Ar had weitha, dwi'n siŵr fydd lot wedi clywed eich fydd yn erthigol amdano eich gwaith gwirfoddol chi yn y gwersyll ffoduriad yng Nghale. Sut brofiad oedd mynd lawr i weithio efo'r ffoduriad yn fanno? Profiad byth gofiadwy, wrth gwrs, fel ydych chi'n meddwl yn da. Profiad trist iawn ar un wedd. Gan fod chi'n gweld 8, 9, 10 mil o bobl ifanc heb fawr o obaith am ddyfodol. A hefyd plant yna, mi roedd yna 600, dros 600 o blant ar eu pennu hunain. Yno. Yn cael ei, o'na ofal iddyn nhw yn y gwersyll, wrth gwrs, gan y mudiadau gwirfoddol. Ond mi roedden nhw wedi dod drosodd ar eu pennu hunain, wedi colli teuluodd ar y ffordd, ar bethau felly yn drist iawn. Ar y llaw arall, mi roedd yna lot o lawenydd yno. Hefyd, oedd yn hwn falch o fod yno, yn hytrach na bod yn Syria neu yn Iraq neu lle bynnag. Felly, beth ar y gweill i'r actor Philip Hughes? Wel, mi ddydach chi un beth sydd ddim ar y gweill. Byddai ddim yn prynu par o slippers. A gwneud fel mae ambell un o'n plant eisiau mi wneud. Reit. Ei arafu. Ie. A cael paned o de, eistedd lawr yn y gadair i ddarllen y Daily Post bob bora. Ie. Dim perig. A be ydych chi'n obeithio sydd ar y gorwel i Mr Lloyd?
a rownd. Wel, dwi'n gobeithio y bydd o'n dathlu i ben blwydd yn 100 oed yn rownd a rownd. A dwi'n siŵr iawn y bydd o hefyd. Felly penblwydd hapus i chi ar ran rownd a rownd, a diolch yn fawr iawn am rannu'ch hanesion efo fi. Diolch i ti.